Еснагь афырхаҵара аарԥшра залшом, аха ауаҩра еснагь иааурԥшлар ҟалоит. Гиоте арҭ иажәақәа ахааназгьы иактуалтәуп. Зыуаҩра зегь раԥхьаӡа изыргылоз, змилаҭ ирзеиӷьу аус гәыкала иазааԥсоз дреиуан Владимир Агрба. Алахьынҵа ааигәоуп, агәыӷра хароуп ҳәа. Сгәыӷра еиԥш слахьынҵа харахаргьы сҭахуп, ҳәара аҭахума, аха 80 шықәса егьмаҷӡам, егьыс сышьҭахьҟа санхьаԥшлак, абри санхәыҷызтәи ашықәсқәа сгәалашәоит, уаҳагь сгәалашәаӡом. 80 шықәса акәым, 20 шықәса схыҵуа џьысшьоит. Уи агәала агәы ажәӡом. Алитератураҭҵааҩ, акритик, афольклорист, ауаажәларратә усзуҩы Владимир Агрба диит Кәтол ақыҭан август 10, 1935 шықәса рзы, еицырдыруаз ауаҩнага Бабахь Агрба иҭаацәараҿы. Хымԥада, ауаҩы дызлыҵыз ажәла, дызхылҵыз ауаа, дахьааӡаз аҭаацәара, ихаҭара ашьақәгылара акыр ианыруеит. Владимир Агрба иаб Бабахь еицырдыруаз аҽыбӷаҟаза, аԥхьарцарҳәаҩы, ажәабжьҳәаҩ, алафҳәаҩ иакәын. Бабахь илафҳәара ҳәа иахьа уажәраанӡагьы иануаҳауа ыҟоуп, ансамбль Нарҭаагьы далан аҭаҳмадцәа рхеила. Ибзиаӡаны дкәашуан, икәашара хазынан, нас аҽыбӷаҟазараҿгьы дхазынан, аҭаацәара иазгәашә ԥсуа ҵасла иҟаз аҭаацәара, уи сара абжьыуаа рҿгьы аекспедициақәа ҳанныҟәо, абри абыргцәа хатәрақәа ҳәа ҳҵаауеит, иаҳдыруагьы ыҟоуп, аха нас иҵегь аматериал еизгара азыҳәан, уаҟа хымԥада Бабахь раԥхьа дгылан иӡбахә рҳәоит, Мисс Гәашә аартын ианакәызаалакгьы. Абас еиԥш иҟаз аҭаацәарагьы далиааит, да, уигьы атрадициа иаҵанакуа хымԥада ирацәоуп. Владимир Агрба ихаҭагьы алаф бзиа ибон, илафи ихәмарреи зегь хнахуан. Зҟазшьа цҳафыруаз уаҩын, данҿазгьы ус дыҟан, иқәрахь даннеигьы. Аиҩызараҿы ихадоу аҟазшьақәа, аиашаҳәара, адгылара иара илан. Иааигәа иҟаз зегьы ирныруан иԥхарра, игәаҭацқьара, аха урҭ зегьы инарҷыданы иуаҩра даҽакы иалаҩашьомызт. Даара длафҳәаҩын, нас убри алаф ииҳәогьы, ишԥасҳәари, аиумор еиҳан асатира аасҭа. Ихы алаф иаҳа иалихуан даҽаӡәы иаасҭа. Избанзар, иара акагь шигмыз ибон, иара дхаҭәаан дыҟан, ихазыҳәан акымзар акы ҩныҵҟала гәҭыхак имаӡамызт, дгәамҵӡомызт. Имаз иара ҳаҭыр ақәҵаны, пату ақәҵаны идкыланы иман. Убри сара исызхоит ҳәа акәын иара дшахәаԥшуаз. Еснагь ауаҩы ивагылара, ицхыраара иазхиоу, Аԥсны алахьынҵа, Аԥсны аԥеиԥш, аиԥҟьара амаӡамкәан еснагь иазхәыцуа аҵарауаҩы. Амцақьақьара ззымдыруаз, абри ииашара, еиуеиԥшым аҽарԥшышьақәа аман, иаҳҳәап, абри имҳәандаз ҳәа зуҳәаша зегьы ианиҳәоз ыҟан, ихы мҩаԥгашьаҿы, значит, иџьбараны ихы анымҩаԥигоз ыҟан. Иара иашан, аха ианиԥырхагаз рацәан. Уи аиашагьы бзиоуп, аха зегьы инаргәамԥхоуп. Убри аҟынтә саргьы ианиасҳәоз аан, хәыҷык унавсыргьы ҟалон, егьиуан ҳәа. Уи нас сара ианысҳәозгьы аан, аха сара ус сыҟоуп, ушьҭа ҽакала сҟалаӡом, иҳәон. Амцаԥшь иаҩызаз уаҩын, абри, иаҳҳәап, арҩаш иаҩызоу ҭынч ашьшьыҳәа ишцо, нас ишжәыло еиԥш, ҳаԥсадгьыл, ҳҭоурых, ҳабызшәа иадҳәалоу зҵаарак цәырҵзар, убысҟантәи аамҭазы Владимир Бабахь-иԥа иудыруа уаҩ иакәымкәа, иҟазшьа иԥсахуан. Ирҳәоит, ахаҵа иҟазшьа бзиақәа зегьы аҭаацәараҿы еиҳагьы иааԥшуеит ҳәа. Владимир Агрба аҭаацәара анаԥиҵоз иҿара дахыԥахьан, иԥшәмаԥҳәыси иареи 20 шықәса рыбжьан. Ус шакәызгьы, даара зҳәатәы еиқәшәоз, гәыблыла еибаркыз ҭаацәан. Ус цәаҩас иман, абри иара иқәлацәа раасҭа иара иӡбацәаз дрыцныҟәон, убырҭ иаҳа еиҿцаауан, иара убыс даан, иаргьы иҳәон, сара ус сажәызаргьы гәыла смыжәӡеит ҳәа, исызгәаҭаӡомызт убри ашықәс рацәа. Ақырҭцәагьы убыс даара аамҭа цәгьан, уагхаргьы аҽԥныҳәагьы, убри аҟынтә сара иаҳа садхалон аусура, иара убри еиликаауан, нас сгәы иалсыргьы, ак ҟаларгьы аусураҿы сыгәшәамшәа иҳәон, егьиун, нас ус иҟалоит, бгәы ишԥаанаги, егьи ҳәа, ну, дсыдгылон цәгьала, узизҵаалак, Сара абарҭ асловарқәагьы сашьҭалаӡомызт, акы аасҭаххеит, иаразнак сизҵаауан. Убырҭ рҭаацәара изыҟазаашьа, иареи сареи ҳаиҩызцәан уҳәар ҟалоит, исзеиҭеиҳәон. Убри убыс дтатаны, ахаҵа анаҳҳәа, ҳара зны-зынла убыс ҳгәы иаанагоит, еснагь дыџьбараны абас ҳәа, иӷәӷәарагьы абри иҩнуҵҟала иҟоу мшәышәраҿ иҟоуп, жәаҳәарада. Аԥсуаҭҵааратә институт аҿар данрацәажәома, ианакәызаалакгьы, иара баба дшәыкәыхшоуп ада, ианакәызаалак акгьы иҳәаӡом. Владимир Агрбеи Света Габлиаԥҳаи хҩык ахшара рааӡеит, ԥаки ҩыџьа аԥҳацәеи. Ахәыҷқәа рааӡараҿгьы акыр дсыцхраауан, илгәалалыршәоит иԥшәмаԥҳәыс. Оумакала урҭ дрыхӡыӡаауан, рацәҳараҵәҟьа изыгәаӷьуамызт. Сара сакәын еиҳарак ахәыҷқәа зыцәшәоз иара иаасҭа, шәан даара ара иласҳәап ҳәа реиҳәон. Ихәыҷқәа ахааны ргәы иалсша ажәак реимҳәацызт. Убри азын есымша саргьы сизгәаауан, дара анцәа иҟынтә, нас, еимжьымсит, иҳажәа иахыԥомызт, егьиумызт, аха сара саасҭа раб иаҳа деиӷьыршьон. Ахәыҷы хазынақәа рааӡон, убри ааӡараҿы абри аԥҳәыс лус иаҳа исырмариап ҳәа иаҳҳәап, уахынлагьы данмыцәоз ыҟан. Уи иаҵанакӡом ахаҵа иҭыԥаҿ дыҟаӡамызт ҳәа. Ианахәҭоугьы ахәыҷқәа данрыдтәалозгьы ыҟан. Ишԥасҳәари, уи иара са сланарҟәуеит ҳәа дахәаԥшӡомызт. Владимир Агрба далгеит Горки ихьӡ зху Москватәи адунеизегьтәи алитератураҭҵааратә институт 1959 шықәса рзы. Анаҩс иара убра аспирантура далгеит. Аԥсуа поезиеи жәлар рҿаԥыцтә ҳәамҭақәеи атемала акандидаттә диссертациа ихьчеит. 1968 шықәса рзы аусура далагеит Аҟәа аԥсуа бызшәеи алитературеи аҭоурыхи ринститут аҟны наукатә усзуҩыс. Институт мировой литературы Горки ихьӡ зху аҿы аҵара иҵон. Убраҟа шәара шәазхәыц, иҩызцәа, Кожинов, даараӡа ибзианы изыҟан Полиевски, ҳаицырдыруа аҵарауаҩ, даара Надиарна, аԥҳәыс хазына, лҵарадырра даара иҳаракыз. Абас еиԥш иҟаз аҵарауаа иареи абра Аԥсныҟа иҭаауан, иара зны-зынла нас Москва аҳәынҭқарра ду агәеисырҭоуп, убри аҟнытәи егьырҭ акәша-мыкәша иҟоу ажәларқәа, аҳәынҭқаррақәа, ажәларқәа, хымԥада, ишԥасҳәари, провинциак ҳасабла инахәаԥшуагьы ыҟоуп. Аха иарбанзаалакгьы абри апровинциалтә ҟазшьара, абри ахьысҳара, арыцҳара иныԥшӡомызт дыҩныхаангьы. Иара ила акәхеит, раԥхьаӡа акәны аԥсуа ҷкәынцәа рахьынтәи зшьаҿа еихыганы Москва адунеитә литература институт иҭалаз. Убри ихаҿала аԥсуаа ҳахә ршьо иалагеит, убри ихаҿала аԥсуаа гәыбылра змоу, зхы аус адулар зылшо, жәлар рҳәамҭа беиа, асахьаркыра, алитература зхы шьҭазҵаз, аҳәатәи аҳәашьеи иақәшәо ҳакәны. Иҟазшьа џьбараӡамызт, уи ус дыхәмаруан, ахәмарра илан акәымзар, џьбара ҳәа акгьы имаӡамызт. Уимоу, данҳақәымчуаз егьиуаз, алаф анысхиҳәаауаз, иаҳагьы еиӷьасшьон. Цәгьарак аҵаны, иугәамԥхо акы аҵаны иҟаӡамызт. Вова ихаан иԥсҭазаашьаҟны аӡә дицәгәаахьеит ҳәа са исмаҳацызт. Владимир Агрба анаукаҿы еихьӡарақәеи иуаажәларра рхақәиҭратә қәԥараҿы ироли азы ианашьоуп Ахьӡ-аԥша аорден ахԥатәи аҩаӡара. Иара инаукатә ҭҵаарақәа рҿы хшыҩзышьҭра аиҭон аԥсуа сахьаркыратә литература аҿиара апроцесс аҟны афольклор ароли аҭыԥи. Владимир Агрба икритикатә усумҭақәа рҿы Дырмит Гәлиа, Самсон Ҷанба, Мушьни Аҳашба, Миха Лакрба рҩымҭақәа рҟны афольклор рхы иахьынӡадырхәоз азҵаарақәа ҭиҵаауан. Иара убас Владимир Агрба рырҿиара ҭиҵаауан еицырдыруа апоетцәеи ашәҟәыҩҩцәеи Гьаргь Чачба-Шервашиӡе, Кьыршьал Чачхалиа, Шьоҭа Чкадуа, Платон Бибиа, Мушьни Миқаиа, Рауль Лашәриа, Анатоли Возба уҳәа. Владимир Агрба авторс дрымоуп амонографиақәа, алитературатә критикатә статиақәа реизга уҳәа фышәҟәык. Иара убас истатиақәа 80 инарзынаԥшуа акьыԥхь рбахьеит. Иаагозар, Владимир Агрба иусумҭақәа иреиуоуп ареволиуциа ҟалаанӡатәи аԥсуа литература аҭоурых аҟынтә, аԥсуа сахьаркыратә литературеи афольклори ирызку аҭҵаамҭақәа, аԥсуа поезиеи жәлар рҿаԥыцтә ҳәамҭақәеи, аԥсҭазаареи ахәырбӷьыци, Баграт Шьынқәба ипоезиеи жәлар рҿаԥыцтә ҳәамҭақәеи уҳәа. Зегьы иаҳҳәоит, афольклори алитературеи шеимадоу егьиу анахь-арахь, дара рҳәаа, ҳәаас ирымоу, Иара иоуп ҷыдала иаҳарак иҭызҵааз, иаҳҳәап, Жан Ачба, егьи уи еиԥшқәоу Чагә Чач ртәқәа. Збызшәа беиаз, ҳәатәы змаз зыҩнра аҟын дхәыҷы аахижьҭеи аԥсуа жәлар ражәабжьқәа, рлакәқәа заҳауаз ауаҩы ҟаза иҭаацәа рҟын изызҳаз, зегь акоуп, иара дзыԥхьоз ҳаԥсуа шәҟәыҩҩцәа рҟны иҷыдоу акы алиԥшаауан. Хшыҩзышьҭра аиҭон ауаҩытәыҩса ихәыҷшьа, аха ҩымҭала акәымкәа ауаҩы дааигәаны данудыруа дызлиааз, насгьы анра иаҵоу ацәанырра, анра иаҵоу аԥшқара, ан лхәыҷшьеи ахаҵа ихәыҷшьеи шеиԥшым, иаҳа агәымшәара ахьыҟоу, иаҳа анра зныԥшуеи ҳаԥсуа поетцәа, аҭыԥҳацәа рҩымҭақәа рҟны иаликаауан. Абри адоктор, нас иҩны иман, иара акагьы маҷк акәын иагыз. Уи иагқәа Москва сцаны, алитературатә институт аҿы, убра абиблиотекаҿы изҩыроуп аниҳәа, уца, баба, ҳара ҳаӡӷаб лхәыҷқәеи лареи ҳара ҳуцхраауеит, ҳа иаҳбоит, уара уца ҳәа иеиҳәеит. Нас усҟан акгьы сымҳәеит, егьит сара усгьы-усгьы, аха нас иасҳәеит, уца, Вова, нас иумоуп, иулшартә ауп, уца ҳәа. Аа, уажәы ибҭаххеит бхаҵа ддокторзар ҳәа дысхыччеит, егьит, уи сара шьҭа исҭахӡам. Ианысҭахыз иаҳа саныҷкәыназ, абри амилаҭтә қәԥара, убри уахь сымч-сылшара уахь исырхеит, уажәшьҭа исҭахым уажәшьҭа. Иҟалалон Владимир Агрба истатиақәа рҿы акритика маҷны иҟауҵоит ҳәа аҽыԥныҳәа анирҭоз. Аха иара арҿиамҭаҟны иалкаатәу агхақәа ракәӡам, автор иқәҿиаз ауп ҳәа иԥхьаӡон. Ҟазшьас иман, егьҟазшьа бзиан. Ауаҩы статиак икьыԥхьма, шәҟәы ҭижьма, игәаԥхар, ҷыдала дыԥшааны, ус даниқәшәогьы акәымкәа, ҷыдала дыԥшааны днеины иудысныҳәалоит, ари астатиа бзиоуп, ари уаҳа зҭахым ауп, егьиуп ҳәа абас ирҽхәаны иҟаиҵон. Ахы зҭамыз абџьар ала дхысӡомызт, ахгьы ҭаны дхысуан, избанзар уи иара иҟазшьа акәын. Уи иара аԥсуа сахьаркыра литература аизҳара иазхәыцуаз, аҿиара иазхәыцуаз, насгьы диҩызаз диҩызамзаап. Иажәа аџьбарарагьы, илаԥш ҳәаа аҵаррагьы уаҟа алшара инаҭон уҳәара. Аҿар дырзааигәан, абри ауаҩ илоу абзиарагьы, абзиара ибон, игугьы ибон, жәаҳәарада. Убри игу, ишԥасҳәари, абри улшоит, абас уҟоуп, шәхәыҷқәоугьы, аха абраҟа абас иаҳа ишәыдышәкылалар, амҩа ақәҵараҿгьы дыҩнихаан, даашьаӡомызт. Цира Габниаԥҳаи Владимир Агрбеи аԥсуа бызшәеи алитературеи аҭоурыхи ринститут афольклорҭҵаара аҟәшаҿы 1987 шықәса инаркны аусура еицалагеит. Уи адагьы аиҩызара ду рыбжьан. Уи иареи ҳареи сымацарагьы сакәӡам, аҟәшаҿы аҿар зегьы цәгьа, аҿар, нас сара шьҭа сыхәыҷӡам, аха саҵкьыс еиҵоугьы зегьы бзиа дырбон, цәгьалаҵәҟьа. Ҳара абыржәгьы абра дахьтәаз иҭыԥ, иара ишәҟәқәа инапы злакыз зегьы игәаӷьны ҳазрылакьысӡом иахьа уажәраанӡагьы. Аԥсуа ҭҵааратә институт Владимир Агрба аҩбатәи иҩны акәын уҳәар алшоит. Цира Смаил-иԥҳа илгәалалыршәоит, аинститут аҟны имҩаԥысуаз аизарақәа раан Владимир Агрба ижәлар ирыхәаша аусқәа рҿы шаҟа ҿыӷәӷәала дықәгылоз. Уи ипринципқәа ахаан дрыцәхьаҵӡомызт. Акы даҿаԥуҽуа, акы дацәуршәо дыҟамызт. Бабахьа-иԥа Агрба, Рома Ҷанба, Котик Аҵнариа, абарҭ, Вова Дарсалиа, абарҭ ауаа ҳара нас ҳаԥхашьаԥхаҵо ҳтәан, аха зегь ҳамбози, убырҭ ҳара ҳанааи, ииашаҵәҟьаны абри Аԥсны, абри аибашьра шыҟалоз ҳәа макьана ахацәаарақәа убо иҟалахьан, убасҟак аилаҩынтра, аибарххара цон, насгьы абри асовет мчра аилазаараҿгьы еиуеиԥшым ахҭысқәа мцози, убри зегьы ҳаргьы ҳалахәын азыҳәаны араҟа имцоз акгьы ыҟаӡамызт. Зегь џьбараны иҟан. Дыҩнихаан исхашҭӡом абарҭ ауаа рцәажәарақәа. Бабахьа-иԥа раԥхьа днаргыланы, иара аинститут аҿоума, апроблемақәа рыӡбараҿоума, избанзар зегь Қырҭтәыла рнапы ианын. Убраҟа дҩагыланы абри апроблема, абри иҵегьы азхьаԥштәуп, абри иҵегьы ихаҵгылатәуп, ҳҳәынҭқарраҿы иҵегьы аусура ахырхарҭақәа абас иҟазароуп ҳәа, Бабахьба даара иџьбарангьы дцәажәон иара. Убри аполитикеи Аԥсны апроблемақәа данрылацәажәоз, усҟан хымԥада дыџьбаран. Иаҳҳәап, Аԥсуа зҵааратә институт аҿы дҩагыланы абас данцәажәоз, Гьаргь Алексеи-иԥа Ӡиӡариа дгылан абарҭ аҷкәынцәа дырзыӡырҩуан. Иара иҟазшьан, абра сиашоуп, абра исҳәар ахәҭоуп ҳәа ахьиԥхьаӡоз иҳәон, иҟаҵатәуп ҳәа ахьиԥхьаӡоз иҟаиҵон. Бабахьиа-иԥа ус ҟазшьас иман, абри игәы иалақәо, иаҳҳәап, уаҟа ҳашәҟәқәа рҭыҵразы, еиҳарак, иаҳҳәап, абри аԥсуа аҭоурых зҳәо ашәҟәқәа рҭыҵразы, ҭыҵрагь цәгьамзи, Қарҭынтәи иаарышьҭуан, иаҳҳәап, абри абасҟак абри арамкақәа шәҭысыр ҟалаӡом ҳәа иԥхьаӡаны иаарышьҭуан. Убри еиҳаны изыҟамло инаркны, абри зегь ҳәаны, нас ашә агәақьҳәа икыдыжьлангьы дындәылҟьан данцоз дцон. Иҟазшьақәа зегьы ирыцкын, иаӷьны дцәажәон ауаҩы дмыргәааӡакәа. Иара ақырҭқәа рҟынгьы убыс дыҟан. Уи ала инапахьы иааигон, уи ала итҟәон, ауаҩы ԥсҭазаараҟны ус уи амч аман. Владимир Агрба дхәыҷы аахыс ақырҭцәа аԥсуаа рганахьала ашовинисттә политика шымҩаԥыргоз ибон. Уи ихәыҷреи иқәыԥшреи ақәшәеит иҳаҩсыз ашәышықәса 50-тәи ашықәсқәа. Ақырҭцәа аԥсуа школқәа анадыркуаз, хатәы бызшәала ацәажәара азин аныҟамыз, ҳбызшәа анҳамырхуаз аамҭа. Иҟалап убри еиҳагьы иарӷәӷәазар Владимир Агрба ипатриоттә хдырра, играждантә позициа. Убысҟан абри Аԥсны аԥеиԥш зыӡбоз, Аԥсны аԥеиԥш, ԥхьаҟатәи аԥеиԥш зырманшәалоз, убри абзиарақәа иазԥшызаарц изырааигәоз, абри Аџьынџьтәылатә еибашьра аиааира, убри аибашьра инамаданы, убри иҩнуҵҟала ажәлар зегьы зыҟаҵаратә иҟазҵаз рыгәҭа игылаз дыруаӡәкуп. Зныкымкәа, ҩынтәымкәа аицәажәарақәа, аиԥыларақәа аиҳабыра рҟны, Қарҭаатәи аиҳабыра, Москвантәи аиҳабыра анаауаз убыс иара ибзиан дцәажәеит. Даӷьны дцәажәеит. Аха ииҳәаз убри аӡәымзар аӡәгьы, ишԥасҳәари, дамыргәааӡеит. Абри иара Москвантәи иааз Рубен ҳәа дыҟан, это председатель Совета национальностей. Чиновник дуун, напхгаҩ дуун, Прибалтикантәи иара шьҭрала, абри дыҟан абраҟа, 70-аарц. Уи ихала дыҟаӡамызт. Ирацәаҩны еицымзи аделегациа иааз, аиҳабыра ЦК аҟынтәи, убри дықәгылан дцәажәеит. Данцәажәа, Вова убыс ареплика ҟаиҵеит дҩагылан. Абас аиҳабыра рыхьӡала Аԥсны иаауеит, иҳәеит. Иахьаауа абри закәу республикоу, абра инхо ауаа изакә уаау, культурас ирымоу, ҭоурыхс ирымоу еилымкааӡакәа енциклопедиа ма словарк ажәарк аартны, даҟьак иамыԥхьаӡакәа иаауеит, иҳәеит. Дақәикит иара Аԥсны шизымдыруаз, дахьцәажәоз, Аԥсны шизымдыруаз иныԥшит. Вова аминуҭаз игәеиҭеит. Абри абас аниҳәа, убыс ицәажәоз аминауаҭра шьҭеиҵеит, зегьы ишраҳауаз. Абыржә иахьа апрезидент дахьыҩноу ахан аҟны убраҟа акәын иахьымҩаԥысуаз, ауаа шәҩык иреиҳаны итәан. Абри аминауаҭра анышьҭеиҵа, ус ҳаӡбеит ҳара. Уажәшьҭа аситуациа даҽакала аҽаԥсахит. Вова иаҳҳәеит, Адлеиба хаҭала дҳаԥхьан ҳаннеига, даҳаҳәеит. Иара аминауаҭра шьҭеиҵеит, иҳәеит. Уаргьы аминауаҭра шьҭоуҵар, иҳәеит. Ҳәарас иаҭахузеи, аус иацхраауеит, иҳәеит, Адлеиба нас политикан идыруан. Вовагьы еиликааит, ҳәарас иаҭахузеи, исҳәоит саргьы аминауаҭра, иҳәеит. Иаӷьны дымцәажәози, аминауаҭра шьҭасҵоит саргьы, иҳәеит. Ус акәзар, уаҵәы ашьжьымҭан асааҭ 8 рзы убра шәааи, иҳәеит. Дара асасцәагьы аазгоит, иҳәеит. Асааҭ 8 захьӡыз ҳнеит ҳарҭ, ианеиҵаха 10-ҩык рҟынӡа ҳаицуп. Вовагьы дҳалахәуп. Борис Виктор-иԥа ашә ааиртын, асасцәа ааиԥхьеит, иааҩналт. Ианааҩнала, Вова дыхиан, аминауаҭра ашьҭаҵара азыҳәан. Аха абни Рубен ҳәа иҟаз иҽеимкәан ицәажәоз аԥҟьаԥҵа аашьҭихын, зегь ҳаԥхьа аминауаҭра ҩаԥхьа шьҭеиҵеит. Вова ари далмыргакәа диҿаԥаны, аминуаҭра сара ишьҭасҵар сҭахуп, уара иуҳәахьеит, иҳәеит, ыҟам. Саргьы исҳәоит, иҳәеит, абри убыс ирыдыркылеит. Убыс ирыдыркылеит, абра лафшәа иҟалеит, асцена абра иҟаз убысҟантәи аамҭазыҳәан убыс иацхрааит аус. Арҭ иҭактәу ракәӡамзаап, арҭ аҵара змоу ракәзаап, арҭ иааӡоу уаазаап. Аԥсны ахьчараҟны иҳәатәугьы, уи ишҳәатәугьы зегьы ирдыруеит. Абас реиԥш иҟоу ауаа рҟны рыҿцаара, хымԥада, аиҳабыра иаҳҭаху ауп ҳәа, даараӡа ҳхагаланы, Вова Агрбагьы дхагаланы ирҭеит. Ашьҭахь данцоз ҳанеиԥырҵуаз, Вова нас алаф бзиа ибон. Борис Виктор-иԥа иахь днеины убыс иҳәеит. Сара, иҳәеит, уеизгьы-уеизгьы акы змоу, малк змоу сакәӡам, иҳәеит. Арахь цәгьала аҭаҭын сахәоит, иҳәеит, аха апепельница сымаӡам, абра пепельница бзиак збеит, иҳәеит. Убри апепельница иман дцан, иман иара. Зыҩныҵҟа амца зыцроу ауаҩы, згәы цҳафыруа ауадаҩрақәа еиҳагьы дрыӡрыжәуеит. Уи азы акәхап Владимир Агрба ихы идыруа дааҟалазар, ақырҭцәа рполитика дзаҿагылазгьы. Аҵарауаҩ изы иара ирҿиара аасҭа еиҳагьы ихадахеит дызлахәыз амилаҭ хақәиҭратә қәԥара. Иа, абыржә саназхәыцлак, абыржә сантәоугьы ус сазымхәыцуа, абри ҳхаагар сааԥсоуп. Иааҳалшазеи? Ҳажәлар реиқәырхара аидеиа ҳадгылан, убри аганахьала ҳақәԥароуп, уааԥсаҟәааӡам ҳәа. Литературагьы нсыжьит, ихадоу иахьа ажәлар рыхьӡи рыхьымӡӷи хьчатәуп. Уи рҿиаратә кризисны иҟаӡамызт. Иҟаз уи ауп, игәы изақәкӡомызт, иҟаз аҭагылазаашьа инаруӡомызт. Аҳәарас иаҭахузеи, ақырҭқәа ахьҳақәыӷәӷәоз акыр иҳацхрааит. Убырҭ ҳақәмыӷәӷәозҭгьы, ҳара ҳаԥсуара ҳцәыӡуан. Амч ӷәӷәахеит, аԥсуара амч ӷәӷәахеит абасҟак ианақәыӷәӷәа. Ишазгәаҳҭаз еиԥш, Владимир Агрба Аԥсны жәлар рмилаҭтә хақәиҭратә қәԥара агәҭаҵәҟьа дгылан. Жәлар рфорум Аидгылара аиҿкааҩцәа дреиуан. Иара изныкымкәа инапы аҵаҩхьан СССР аиҳабыра рахь аԥсуаа ԥхьагылаҩцәа ирыҩуаз ҳмилаҭтә интересқәа зыхьчоз, ақырҭцәа рполитика иаҿагылоз ашәҟәқәа, ааԥхьарақәа. Вова, иҳауҳәароуи угәаанагара абри агазеҭ ахьҭыҵуаз ахәа? Абранӡа сгәырӷьон. Ицәа ирманшәалааит, рхы ирақәиҭааит. Зегь иаҳҭаху убриоуп. Ушьҭа, издыруада, егьаҳмыхьыр, усгьы иаанагон. Ҭырқәтәыла иҭыҵуа агазеҭқәа зегьы, ателевидение, арадио, мцымзар ҵабырг зымҳәо. Ари роур, ауаа иашақәа иҟаҵәҟьа еилыркаа. Уажәы адемократиатә система иааӡаз аҿар ргәы иаанагар ҟалоит, уеизгьы-уеизгьы ашәҟәқәа инапы рыҵаиҩызар, фырхаҵарас иамоузеи ҳәа. Аха усҟан, ауаҩы иажәа дақәӡыр аналшоз аамҭазы, уи аҩыза агәаӷьра зегьы ирылшомызт. Вова убри аганахьала ихаҭара ахәшьара ақәҵара даараӡа иуадаҩуп, иаамҭа дадкылан акәымкәа, иҩызцәа, иқәлацәа дрыдкылан акәымкәа. Аҭоурых иазынхеит 1977 шықәсазы 130-ҩык аԥсуаа рнапы зҵарҩыз ашәҟәы. Адокумент аус адызулоз, знапы аҵазҩыз дреиуоуп Владимир Агрбагьы. Уи ашәҟәы иабзоураны Аԥсны аҩныҵҟатәи аполитикатә ҭагылазаашьа аҽаԥсахит, иаадыртит аԥсуа телехәаԥшра, Аԥсуа ҳәынҭқарратә университет. Ишәарҭан, аха ҳара ҳшәаӡомызт. Абри ашәҟәы аныҟала, абри ашәҟәы ыҟами, ақыҭақәа ирылан обкомаа ԥсыхәа моут, уа шәааины шәаҳзаԥхьароуп, қыҭацыԥхьаӡа ицаны ирзаԥхьон, иаԥхьозы обком аҿы аус зуаз Борис Ҭарба иакәын. Абни ашәҟәы иаауаз ахы инаркны аҵыхәанӡа иарзаԥхьон ажәлар еизаны қыҭацыԥхьаӡа. Уи ус ауит. Ажәлар еиднакы иҭаҷкәымкны иараҵәеит. Убысҟан иганы изацәажәақәоз, абас шәҟәы зымҩаԥыжәгои, абас иҵегь еиҳа шәышьҭыбжь маҷхааит, егьи ҳәа изгоз, иргоз рыгәҭа дгылан Бабахь-иԥагьы. Иара абыржә иахьа иусура убри азы даамырхыргьы, аҩны даатәаргьы акгьы хьаас имаӡамызт. Дҭаркыргьы хьаас икӡомызт. Зегь реиҳа ҳзырцыхцыхуаз дреиуан иара. Хаҭала сара угәаҵәа жәпоуп ҳәа еснагь авба сиҭон. Избанзар, зегь сычҳауан. Ачҳара сара сыман, иара ачҳара ицәмаҷын. Дыхтәымзи, шықәсыбжак еиҵамкәан абри ашәҟәы армазеира ҳаҿымзи? Ари ашәҟәы зегьы иаҳтәаны иаҳзыҩуазма? Аӡәы инапы ианҵатәымыз Олег Домениеи Артур Аншбеи рнапы ианырҵеит. Аха Артур рыцҳа дычмазаҩхахьан усҟан. Олег иара итәан аҩра ианалага, Олег убас иеиҳәеит, мышкы анҵы ашьҭахь: уара абри ашәҟәы сызҩуеит, ҳаиԥырхагахоит уаргьы саргьы. Нас ианыӡәӡәалак иааганы иусҭоит, уара уахәаԥш ҳәа иеиҳәеит. Бзиоуп, иҳәан. Ҳара уа ҳаигәылацәан, абри ашәҟәы аҩра даналага, иара сыхәылбыҽха Олег иҿы стәан сара. Лассы-ласс иаҳа абри ашәҟәы ирҿацаны, убри иара убраҟа ибзоуроу рацәоуп. Аиҳабыра азныказ иҳажәлеит ҳрыцҟьарц, ҳардыршәарц, ҳҭаркырц, апартиа ҳалырцеит, амаҵурақәа ирымырхит, егьит, аха уи аӡәымзар аӡәгьы дацәымшәаӡеит. Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра ианалага Владимир Агрба Аҟәа далахеит. Абни аус ицызуаз иҩызцәа ԥыҭҩыки иареи аинститут каҳажьуам ҳәа усура иныҟәон. Ҽнак зны арахь амҩа дшықәыз Владимир Бабахь-иԥа ақырҭуа гвардееццәа дааныркылеит. Дара рштабк аан абри республиканская больница ахьыҟаз авараан, уи уа хәымбыҽханӡа акаамеҭ изааргеит, ивацкьарақәа ԥҵәаны, уи даара акаамеҭ изааргеит, аха нас дыргеит, абри рпрокуратуроума, егьиума ирымаз, дара убрахь дыргеит, аха нас иара дрыманы деиҭааргеит иуаҭах аҿы, ари ирбаз убри, нас еилыркааит, абри ахақәиҭра қәԥара азыҳәан ҳәа акы дшалакыз еилыркаазар акәхап, иаан, аҩны атәыла дырбгеит, иҩнахысуагьы уа агәылацәа дыргылт, егьит, иаргьы деиҭааргеит, нас усҟан КГБ амз убра днаргеит. Уа иидырқәоз иҵегь иқәшәеит, абри Литфонд аҟынтәи ҳәагьы аӡә дыҟан, убри ус иҳәеит, абарҭ рписьмо, егьи ирыҩқәаз аизгақәа, егьиқәа, убырҭ ирызкыз ақьаадқәа иблит, егьи ара исҵәахуеит, когда наши придут ҳәа иеиҳәеит. Изын изиҳәада, иара Литфонд аан аус иуан, аха дқырҭуан иҳәеит, наши придут ҳәа, уи ҽаӡәгьы уа диқәшәеит. Уи убри иҟны уи иҵәахит, аманҭ инапҩырақәагьы иҟаз, нас инаргақәаз, урҭ дара зегьы ирдыруазма дызгаз асолдаҭцәа. Убыс иара иидыруаз қырҭуак КГБ аҿы аус иуан. Ижәлагьы иахьа уажәраанӡагьы исгәалашәоит, Кикураӡе ижәлан. Убра даниба, амашьына иҭаны, ауаҩы дицҵан, ну, дишьҭит. Нас данишьҭ, ус сгәы иаанагеит, иҳәеит иара, нас иоуп иаҳзеиҭазҳәоз, ҳара иаҳдыруеи. Сриҭеит, нас сыршьит, сыршьырц акәхап ҳәа, нас усҟан ицқәахьаз рацәаҩын, егьин, ус игәы иаанагеит, нас дааргеит иара, араион ҿыц аҟны дааргеит. Аҩныҟанӡа ҳнеиаанӡа ара саушәышьҭуа шьҭа схала снеиуан. Мамоу, ҳаиҳабы иҳаиҳәеит, ууада аҿынӡа унаҳгоит. Усҟанҵәҟьа сгәы сырҭынчит, нас арҭ сыршьыҵәҟьозаап, ус сгәы иаанагеит, иҳәеит. Саннеи, ашә узаартуама ҳәа сеиҳәеит, иҳәеит. Ааи, иаасыртуеит. Нас ашә изуасҳәазаалакгьы ухара унымгылан ҳәа иҳәеит. Дқырҭуан, аха абас иеиҳәеит. Иара уи изыҳәан ҳәагьы акәӡам, аха абни Маиа арахь дылбааит, ашьақар имаӡамызт, ачаигьы зҩып ҳәа, аха ари ивацкьарақәа ԥҵәамыз, егьимыз, данышшагьы уа даанхеит ла лҿы. Ауха еиҭа иааит, агәылацәа дыргылт, аурыс рыҩны хысны, нас ирызгоз, нас акоробкақәа ирҭақәаз, егьиқәа зегьы ргеит, дырзымԥшааит. Нас Ваниа Саӡба диманы дыргеит абарҭ аурысцәа иахьырхьчоз. Мартынца даан, нас далыргеит. Владимир Бабахь-иԥа шамахамзар дрылацәажәомызт ақырҭцәа дытҟәаны данрымаз ихигаз агәаҟрақәа ртәы. Ианиазҵаауазгьы иҭахымызт. Уи хьаам, ихадоу Аԥсны ахьыԥшымра аиуит ҳәа иԥхьаӡон. Иара Аҟәа далҵны Гәдоуҭаҟа данцагьы, ҭынч аҩны дымтәеит. Гәдоуҭа Кавказ ажәларқәа рконфедерациа аштаб аҟны еиҿкааз зықәра ыҟоу арезервистцәа ргәыԥ далалеит. Урҭ дҵас ирыман аҵакы змаз еиуеиԥшым обиектқәеи ахырхарҭақәеи рыхьчара. Уи акәым, аҵыхәтәантәи ажәылараҿы сара иашаҵәҟьаны издыруеит, аҵыхәтәантәи ажәылара анҿы баталионк идрыцны дшаазгьы. Вот уигьы иара дыҩныхаан далацәажәаӡомызт, аха зны исырҳәеит, Убри дрыцны дааит, абри аибашьраҵәҟьагь салсны сцароуп ҳәа. Владимир Агрбеи иҩызцәеи 10 шықәсала иззықәԥоз ҳаԥсадгьыл ахақәиҭра аҵыхәтәаны шьала икәабаны иааган. Аха иара аибашьра ашьҭахьтәи аамҭа даҽакала иҟалап ҳәа дгәыӷуан. Ииашаҵәҟьаны, арсҟатәи рыцҳара зхызгахьоу амилаҭ ахьыԥшымра анҳау, уи наунагӡахароуп. Иҳамаӡам азин шьҭахьҟа ҳазго, ҳҵызшәаауа агхақәа рыҟаҵара. Иаҳамбашаз аабеит, иаҳмаҳашаз ҳаҳаит, аха иахьатәи ҳҭагылазаашьа злаҟоу ала, иақәнаго апату ҳзақәҵом, иақәнаго апату ҳахгьы ҳзақәҵом, хәыҷык ус ҳауп, аха аамҭа еикәшараҿ ус иҟалоит, имгәыкәа иԥсхьада, ибзиоу акахьы ҳкылсып, сақәгәыӷуеит убыс. Владимир Агрба аекспедициақәа шамахамзар зегьы дрылахәны ҳтәыла ахы-аҵыхәа аматериалқәа еизигон. Уимоу, Ҭырқәтәылантәигьы изаарышьҭуан. 30 шықәса инарзынаԥшуа аус здиулоз, акьыԥхь зымбацыз анапҩымҭақәа иман. Анапҩымҭақәа былуам ҳәа Булгаков ииҳәаз ахшыҩҵак араҟа ҳхы иаҳзархәом. Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьраан ақырҭуа гвардееццәа Владимир Бабахь-иԥа иҩны иныҩналан, инапҩымҭақәа зегьы нықәыццышәаа ирыблит. 350 даҟьа иҟаз аԥсуа прозеи ажәлар рҿаԥыцтә ҳәамҭақәеи, аԥсуа етнографиатә реалиақәеи аԥсуа сахьаркыратә литературеи, Иуа Коӷониа ирҿиаратә портрет, 6000 даҟьа иҟаз ажәлар рҿаԥыцтә ҳәамҭақәа, наунагӡа аҭҵаарадырра иацәыӡит. Гал инаркны аԥсуаа инханы зыхдырра, заԥсыуа зхамышҭыц аԥсуаа рҿы дцаны уа ианиҵон. Уи аматериал иашаҵәҟьаны даара иахьа иҳагуп, иахьагьы иҳагуп, еснагь иҳагзаауеит. Даара игәы иалан, убри игәы изырхьуаз зегьы раԥхьа игылан, жәаҳәарада. Аибашьра аан инапҩымҭақәа анырблы ашьҭахь Владимир Бабахь-иԥа аамҭак арҿиара зынӡа игәы изақәкуамызт. Аха нас ҩаԥхьа иус нап аиркит. Ирацәоуп еидикылазгьы, аҭыжьразы азырхиара даҿын афольклортә материалқәеи амонографиеи. Ибзиангьы аус иуит, алҵшәа бзиақәагьы иоуит. Баграт Шьынқәба изку хаз ашәҟәы иҩит, Рауль Лашәриа ипоезиа иазку ашәҟәы иҩит. Сара ашьыжь абра асааҭ 9 рзы санааиуаз, иара шаанӡа даауан азыҳәаны, дцон. Сара сҩызцәа рахь сцап, акаҳуажәырҭахь ҳәа, ус иҳәон, ус ҟасҵахьеит ҳәа. Владимир Агрба 80 шықәса дшырҭысхьазгьы, иҭҵааратә ус аанижьуамызт. Аха аҵыхәтәаны аҵарауаҩ игәабзиара еиҭашәо иалагеит. Игәы ҽеимхо даныҟала, акьыԥхь зымбацыз иматериалқәа абарҭ бырхылаԥш ҳәа аус ицызуаз иҩыза Цира Габниаԥҳа лнапы ианиҵеит. Дааин ҽнак, амала исҳәо базыӡырҩуеит, иҳәеит, абыржәы ажәак бҳәар ҟалаӡом, иҳәан, афлешка абра иҭоуп, абри абра иҭоуп, абас иҳәеит, нас шәҟәык ҭижьран дыҟан. Аҟәшаҿы ҳнапы алакуп, алабораториа ҳамоуп ҳара, убри афольклортә лабораториа аҿы даргьы иадтәалоуп, иаҿуп, абри дасу иара иҿынтә иаҳзынхақәазгьы ыҟоуп. Даара ихаҭәроу ашәҟәы, армазеира ҳаҿуп, аматериалгьы маҷӡам. Шықәсык аҩныҵҟала акьыԥхь зымбацыз инапыла аҩырақәа еиқәыршәаны аҭыжьра алыршахоит, зегьы ҳзыҳәа иҳамҭа дуны иҟалоит. Владимир Агрба ахӡыргара зламыз уаҩын. Иара дрышьҭамызт аҭыԥ дуқәа, ачынқәа, амедалқәа. Аха иԥсҭазаара ахыркәшамҭазы дзыниаз хҭыск акыр игәы инархьит, ргәы иалсит изааигәазгьы. Иҟалаз уиоуп Владимир Бабахь-иԥа иҭҵаарадырратә материалқәа еидызкылоз аусумҭа, Баграт Шьынқәба ипоезиеи жәлар рҿаԥыцтә ҳәамҭақәеи захьӡыз Дырмит Гәлиа ипремиа аиуразы иқәыргылан. 80 шықәса инарҭысхьаз аҵарауаҩ еиликаауан ари адгьыл аҿы изыԥҵәаз аамҭа ахыркәшамҭахь ишнеиуаз. Уажәшьҭа иҿыцу усумҭа дук шизаԥымҵоз. Апремиахьы иқәыргылаз иусумҭа аԥсуа наукеи алитературеи рзы иаҵанакуазгьы идыруан. Аха аицлабра аԥҟарақәа инарықәыршәаны апремиа зырҭоз ҩ-усумҭак ракәын. Владимир Агрба итәы урҭ ирыламшәеит. Акы заҵәык игәы изырхьыз, сара убри сымҳәар, сара схаҭа схы исзаныжьуам. Иара иԥсҭазаара иҭҵаарадырраҿы ихадараз афольклори алитературеи реимадара ихықәкы хада акәын. Убри апремиа азы иқәгылан. Убригьы даара иара игәы ихьын, убри сымҳәар сиашаӡам. Нас, хымԥада, апремиаҿы уа иалхуп акомиссиа. иалоу ахатәрақәа роуп, жәаҳәарада. Уа усумҭа ихатәрам акгьы аӡәгьы наишьҭӡом. Убраҟа, хымԥада, ҳара зны-зынла убыс ҳахьуеит. Иаҳҳәап, аҳәынҭқарра рҿынтә ҩ-премиак роуп иҟоу ҳаҳа, убри апремиа ҩба ирҭагӡаны, убарҭ ҩыџьа ралхра ҳҽазаҳшәоит. Абас иҟалаз иабзоуры, сара аӡәгьы иқәнагамкәан иоуеит ҳәа акәӡам изысҳәо. Вот Бабахь-иԥа убри иара имацарагьы иакәӡам, иара ихаҭагьы, избанзар, иара 80 днарҭысуан, иашьҭаҟа дхьамԥшуа аҵарауаҩы, насгьы иара аусумҭагьы хаҵәран, жәаҳәарада, ари апроблема иара ида ас инеиҵыхны аӡәгьы дазааҭымгылаӡацызт. Иара ихаҭагьы игәы инархеит, ҳаргьы ҳгәы ҳахьит. Сара убыс сгәы иаанагоит, алҵра ҟалон ҳәа, ҩ-премиак роуп иҟоу ҳәа ҟаҵаны, ахԥатәи, нас, уигьы, ишԥасҳәари, аԥҟара еилагароуп, аха аԥҟара зынгьы еилоугар аӡәгьы дашьӡом ҳәа сгәы иаанагоит. Сара сганахьала иқәиргылар сҭахӡамызт, аха иқәумыргылан ҳәа сисыз иамҳәеит. Избанзар, избан сыздырам, абри аханатә, абри анцәырырга азҵаара, убыс сгәы иснаҭеит, сыздырам, ишимоуз аҟара убыс агәҩара сыман. Иара усгьы-усгьы акгьы имҳәеит, аха иара дақәгәыӷӡомызт, дықәдыргыланы иоуам ҳәа, абри ажәлар иалахәыз ауаа зегьы убыс дырзыҟан, иара изыҳәан ҳәа абжьы рҭиуам ҳәа игәы иаанагозма, сыздырам, убриоуп игәы иалсыз. Афольклор амилаҭ азы идоуҳатә ҭынха дууп. Алитератураҿы ажәлар рдоуҳа аарԥшразы исахьаркыратә мыругоуп. Алитератураҿы афольклор азхьаԥшра аҭыԥ шамоу азгәаҭаны, абри азҵаара инарҵауланы иҭиҵааит Владимир Агрба иусумҭақәа рҿы. Иреиҳау апремиа усҟан имоузаргьы, иҭҵаамҭақәа аԥсуа наука иазынхеит. Уи иара иусумҭа, уи апремиа имоут ҳәа Бабахь-иԥа, Владимир Бабахь-иԥа, Владимир Бабахь-иԥа иоуп иара ишәҟәқәа иҭижьыз зегьы ауниверситет аҿы, дара рыда ԥсыхәа ыҟаӡам, алекциақәа раԥхьараҿы ҽнак ихьӡ аныҟам ыҟаӡам. Аԥсуа ҭҵаара ыҟанаҵы, ҳкультура ыҟанаҵы, Владимир Бабахь-иԥагь дыҟазаауеит. Аха абри гәыхьны изыҟало абри аҩыза, ишԥасҳәари, вот ахара анаԥшрагьы зны-зынла иҳамазароуп, жәаҳәарада. Абри егьырҭ афольклористцәа ирҿыԥшны ихәаԥшуазар, уеизгьы-уеизгьы ианиҵақәаз маҷны икьыԥхьуп. Егьырҭ ранҵамҭақәа рацәаны ажурналқәагьы ашәҟәқәагьы ирнылазар, иҟалап убри џьара иаанханы иҟазар. Ари хәаԥса змам доуҳатә лагалоуп. Аҵарауаа акаҩра ақәӡам, егьа ихатәразаргьы. Абри иара играждантә позициа ныӷәӷәамха, ауаҩы иԥҽра мариахоит, ҵарауаҩ дуӡӡазаргьы. Уи ауаҩы дыҩнихаан аӡәгьы дизԥҽӡомызт, аамҭагьы дазԥҽӡомызт. Ииҩыз аасҭа иара деиҳауп. Ииҩыз ала иахәшьара иқәҵара иашаӡам. Иҟоуп ауаа убыс еиԥш, ишԥабасҳәари, ирҩыз, дара раасҭа ирҩыз еиҳауп. Вова ииҩуаз, инижьыз аҭынха ашәҟәқәа ииҩыз иара дреиҳам. Владимир Агрба 85 шықәса дшырҭагылаз иԥсҭазаара далҵит ицәа иалаз ачымазара бааԥсы иахҟьаны. Аҵарауаҩ идунеи иԥсахит март 29, 2020 шықәса рзы. Иара иҟазшьа мырхәашӡакәа, изаҟаразаалак ала имԥсахкәа убыс идунеи иԥсахит. Маӡа имаӡамызт. Иҵәахны абри нас даҽаӡәы изыҳәан даҽак ҟасҵап ҳәа имаӡамызт. Иидыруаз, шидыруаз иаартны иҳәон. Зынӡак дмариан, иара убри аамҭазыҳәангьы даруадаҩын убри имариара. Убри иҟазшьа зегьы иаҳныруан, ҳарԥшӡон, ҳарцыхцыхуан, ҳарлахҿыхуан, длашан иара. Убри иеиԥш ауаҩышьа змоу иахьа сара уаҩ ԥсыуак са дсыздырӡом. Алахьынҵа ааигәоуп, агәыӷра хароуп ҳәа. Сгәыӷра еиԥш слахьынҵа харахаргьы сҭахуп, ҳәара аҭахума, аха 80 шықәса егьмаҷӡам, егьыс сышьҭахьҟа санхьаԥшлак, абри санхәыҷызтәи ашықәсқәа сгәалашәоит, уаагь сгәалашәаӡом. 80 шықәса акәым, 20 шықәса схыҵуа џьысшьоит. Уи агәала, агәы ажәӡом. Џьоукы ауаа рахь ицәырҵит, даҽа џьоукы шуааз иаанхеит. Абри ахшыҩҵакгьы сгәалашәоит Владимир Агрба санизхәыцуа. Ауаҩы аԥсҭазаара ӷәӷәала дкыднаҟьар алшоит, дыԥнашәар ауеит, аха ииашаҵәҟьаны, иара ихаҭа иоуп изыбзоуроу иуаҩра еицамкӡакәа аҵыхәтәанынӡа анагара. Ҳмилаҭ хақәиҭра салахәымкәа, убрахь уаҟара сҽысымҟьакәа сыҟазҭгьы, сыԥсҭазаара агьама ҳауӡомызт. Уи еиҳау насыԥ са сзын иҟаӡам.